Do sinn déi Lächer fir d'Foussgänger. Wann Zuch komm ass, du hues dech do an d'Lächer gestallt, well et deen eenzege Wee och war fir d'Foussgänger. Et ass wéi bei ville Sportaarten, wann een d'Schung bis un huet, also bei mär, ech hunn d'Schung bis un an dann, da leeft et. An dann ass et éischter, wann ech och schonn 10 Kilometer gemeet hunn, komm, ech hänken der nach drun. Ech sinn d'Nadine an ech sinn elo bal zanter zwee Joer am Comité vun de Minettstrëppler. Eng speziell Charge hunn ech net, ausser dass ech all Mëttwoch eben fir eis Memberen en Trëppeltour organiséieren. Et ass Beweegung an et ass Sport. Eng Sportaart, déi jiddweree ka maachen. Hei war de fréiere Maison Schneider, wou d'Leit ëmmer een drénke gaangen sinn, déi aus der Minière komm sinn. Jo, hei ass d'Strooss, wou d'Autoen erafkomm sinn. 80 ass d'Maison Schneider afgerappt ginn. Lo komme mer an esou e schéinen Deel vu Gringemous ass an Nuets. Ech kommen aus dem Beruff vun der Geomatik, soen ech elo emol. Ech sinn och eent, wat den déi ganz Parcourse fir d'éischt um Computer mécht. Dat ass eppes, wat ech immens gär da man. An da sinn dann Saachen, deemno wou mer mol ginn, dat léisst mech dann némmi lass an da recherchéieren ech, bis ech dann weess, wat geschichtlech do war. Also trëppelen hunn ech net eréischt ugefaangen, wéi ech an de Veräin koum, mä trëppelen sinn ech nach ëmmer gaangen. Trëppelen, déi Zäit wou ech geschafft hu war einfach de Kapp fräi kréien, duerch de Bësch goen, un näischt aneschters denken an seng Kilometer oftrëppelen, dat war fir mech ëmmer dat beschten Ofschalten, wat et ginn ass. Sécher ass, wann een an enger Ekipp geet, geet d'Zäit immens séier ëm an heiansdo genéissen ech et einfach stonnelaang eleng duerch de Bësch ze lafen an genéissen einfach d'Geräischer déi ronderëm sinn. U sech ass et esou, dass mer als Veräin ee grousst Evenement am Joer maachen. Bei eis den Challenge ass och déi 20 Kilometer ze proposéieren. Wëll ee jo net de Leit all Joers deen nämmlechten Parcours mat hinnen ofgoen. 20 Kilometer ass en anere Magnéit wéi elo de 6 Kilometer an den 10 Kilometer. D'Leit kommen aus der Grande Région, vum ganze Lëtzebuerger Land. Schéin, hunn alles, 20 Kilometer si mer ënnerwee, Bierg op, Bierg erof. Ganz schéin, d'Wieder ass schéin, et ass alles an der Rei, et ass gutt gezeechent. It's very attractive, it's really interesting to see the urban development around the university. Et ass ustrengend, mee et ass awer flott ze gesinn, wann een Leit huet, déi bei een an d'Gemeng kommen, begeeschtert si vum Parcours, deen een hinnen presentéiert huet. Jo, et ass einfach, d'Atmosphär ass immens flott, trëppele goen an dono nach d'Convivialitéit an der Hal selwer, fir dann nach eppes Gegrilltes oder eng Zopp z'iessen, ass schonn ëmmer ganz flott, jo.